me he'th made known, nor why on earth Christ in love redeemed me for his own. But I know whom I have believed, and am persuaded 안녕하십니까? ¿Cómo están? Mucho gusto. Jichhürusti wali jayatjamak nax kutt'aniraktxa. Jichhaxa liyt'añäniwa Tatitun arupanaka. San Marcos qillqatana 15-ni. Jalja 11-ni, 10, no, 47-kamaw liyt'añäni. 15-ni t'aqa, jalja 21-ni ukhata liyt'añäni. Jumanakax jikxatapxtati. Jumanakax katupxtati, nax liyt'arakiwa. Uka urasasti Cireninkir Simona pampat jutaskäna, jupasti Alejandro tuqi Rufoninki awkipänwa, uka chiq pasaskäna, juparux Jesusan cruzapwa q'ipiyapxäna. Jesusarusti Gólgota sutini chiqaruwa puriyapxi, ukatsti Calavera saña muni, ukasti vino luqtapxäna, mirra qullampi ch'axtata, ukampis Jesusax janiw umantañ munkänti, juparusti ch'akatapxänwa, ukatsti soldadonakax sorteasipxarakïnwa Jesusan isip dakisiñataki. Ch'akatakän uka urasti niya 9 urasänwa qillqata. Uka pachawa ukasti sänwa akax judion, uka patxaruw ch'akatapxäna judion reyipawa sasa. Ukat juparux juchanchapxänwa juchanchapxatap layku. Jesusan chikasti pani lunthatarurakiwa ch'akatapxäna, maynïristi kupixaparu, maynïristi ch'iqaxaparu. Ukhamawa phuqasina qillqatanakan siski ukaxa, ñanqha luririnakan chika uñjatänwa sasa. Uka chiqa pasirinakasti Jesusarux tuqipxänwa, p'iqinaks khiwipxarakïnwa, sapxänwa: Jumax templo, uka templo t'unjasin kimsa urut sayt'ayax munchiyätaxa, jumapach qhispiyasim, cruzasti saraqanirakim sasa. Uka kipkarakiw jilïr sacerdotenakax leyin yatichapxarakïna, Jesusax larusipxänwa, jupanakasti sapxarakïnwa: Mayninakarusti qhispiyiwa, jupapachpasti janiw qhispiyasiña, jupapach qhispiyasiñataki ch'amanïkiti. Jichhatix Israelin reyip Cristorux cruzat saraqanipkiri uñjsnaxa, ukhapï juparux iyawsnaxa sasa. Jupanchik ch'akatataki ukanakasti ukhamarakiw tuqipxäna. Chika urusti akapachax ch'amakt'awayänwa 3 urasana, ukapachpa urasaru Jesusan jach'ataraki art'äna: Eloi, Eloi, lama sabactani, ukax sañ muni: Diosax, Diosax, kunatrak apanukusistasti sasa. Uk ist'asinsti ukhamarakiw yaqhipanakax sapxänwa: Ist'apxam, Elías profetaruw jawsaski sasa. Maynisti jaltanisinxa mä esponjat vinagre chilltaña, ukatsti mä suqusar ucharakiw Jesusar umt'ayapxañ munäna, aykatapxarakïna. Jan kamachapxamsa uñjañäni, kamisakiw Eliasax jupar qhispiyir jutchini sasa. Jesusasti jach'at art'asina jiwawayäna. Ukapachasti templonkiri uka jach'a cortinax payaruw ch'iyjtawayäna, amstat aynacharu. Jesusax uñkatat sayt'atäkans uka romanoxa capitanx jupax ukham wararis jiwir uñjasinxa sänwa: Chiqpachapiniw aka jaqix Diosan wawapächa, sasa. Mä qawqha warminakarakiw jayat uñch'ukipxäna. Uka taypinkirinkarakïnwa Magdalena, María, Joseampin sullkiri, Jacobompin taykapas, ukhamarak Mariampi, Salomé sutin warmimpi. Jesusax Galilean sarnaqaskäna ukapacha uka warminakax juparuw arkapxarakïna, yanapapxarakïna, ukhamarus waljanirakiw Jesusarux arkapxäna, Jerusalenankäna ukkhaxa. Niya jayp'u puntxäna, ukürusti fiestatakiw wakichasiñ uruwa, ukax sañ muni samarañ uru nayraxa. Ukxarusti Arimatiankir Josean jutana, jupasti jach'a jilïrinakan taypinxa mä jilïrirakïnwa, Diosan reinopsti suyaskarakïnwa. Jan axsarasakiw Pilator ukarux mantäna, ukatsti Jesusaw jiwat janchip mayrakïna. Pilatosti Jesusan jiwatap yatisinxa musphataw uñjasïna. Capitanar jawsayasinsti juparux jiskt'arakïnwa: Chiqat Jesusax jiwatäxi, sasa. Capitanax yatiyasinsti Pilatorux Jesusax jiwataw janchipax Josearuw katuyxäna. Joseasti mä suma sábana alasin Jesusan jiwat janchip apaqasin ukampi llawuntäna, mä qharqhar p'iysuta sepulturar imawayasinsti mä jach'a qalampiw punkut atajt'awarakïna. Magdalenampi, Mariampi, Joseampi taykapäkisa uka Mariampisti uñjapxänwa kawkharutix Jesusax janchipax imatäkäna ukkharu. Ukkhakamawa liyt'añäni. Jumanaka kamisasïkipktas, hermanonaka? Nax mayur semanax Israel markarak saraskayäti. Nax nayraqat sarawayaraktwa, Estados Unidos uka cantata navideño uksaruraki sarawayäta. Uka Estados Unidos tuqinsti wali sumapiniw uksan nanakax pasaniwapxarakta. Kunartix uka Estados Unidos markanxa walja asientonakipiw jupanakax alquilapxarakitayna, 5000, 7000 ukxarakiwa. Nayra janir cantatäki ukxaxa, nanakax invitapxayät solo pastoran ukarukiwa. 400, mä 300 jall ukhaki invitatänxa. Nax kunsañs muntxa akampixa. Mä wawakipasa 3 marani. Jupax yatiñapawa kunjams Tatit Jesucristoxa juchas layku jiwawayi. Jesusax jiwas layku jiwawayi, juchas layku. Juchasaxa qhispiyatäxañapawa. Ankuax Jesusax jiwi ukat janit jiwasax jan qhispiyata uñjasksna. Taqpach jaqinakaw jan sum uñt'apkiti aka Tatitun arupanakxa. Jupanakax yatipxi sapxarakiwa, Jesucristo jiwawayi juchas layku, ukat jupanakaxa mayisisipkakirakiwa perdonxa. Jichhasti sarapkt ukxaxa. Nanakaxa uka Israel markarux sarapxra. Uka 60 mararakiw aka Misión Buenas Nuevas ukxax irnaqat sarnaqasiwaykaraki. Uka 60 marasti, nax uka, aka tiempoxa, Tatitun arupi nax qhanañcharakt kunjamti Jesucristox jiwawayki uka. Tatitux jiwas layku jiwawayi, juchas layku, jiwasaxa juchararatkiras nax, jiwasax qhispiyatätanwa uka juchasata. Uka Nan awkixax uka librerianirakïn uka escuela tuq uka tuqina. Awisaspachaxa. Nax sarakiyät mä cuaderno churit sasaw tataxar saraki. Janiw nax qullqinïkti sasaw sarakitana. Uka librería ukar saram jumax. Mayisinim sasaw sitana. Tataxaw khitanit sasaw. Nax ukat sarakiyät jan may churañ munkitanisti sarakiw sayäta. Nayax awkixax jaynar khitchituxa. Cuando uka dueñonki uka librería tuqixa, uka nar churarakitu cuaderno. Janipï narux siskarakitita. Na uka pasayät uka librería tuqxa. Wachtat cuaderno munayät ukaxa. Mayrurusti. Kunawsatixa pagxayätxa. Uka pay nax paganiwayt, pä cuaderno ukat mayisiskakims. Jupax wali amigoparakïn tataxana. Ukatpï nayaxa. Nayax uka qullqimpix chur nayraw pagatäxix sasaw sarakitan tataxa. Uka kunatix manukan ukx pagxarakiyät. Uka wachtat alñamäki ukx pagarniwayxarak sarakiw sitan. Nax ukat sarakiyät, nax tataxax situ jumar pagawayxtam siw nar uka cuaderno churawayta sasa. Apaskakim situwa. Nax ukat ajllisiñawasin nax apasniwarakina. Janirakiw nax llakiskayäti, p'inqaskarakiyätsa. Kuna horasatixa tataxax pagxatayna. Kunats nax p'inqasïxa, jan ukax llakisïsa. Jumanaka aka ejemplo churapksma, jumanaka intintipxtati. Jesucristopï juchas layku jiwawayarakixa, ukham siw Tatitun arupan qillqata. Jupa cruz tuqin jupax jiwawayi juchanakas layku. Ukat, ukax sañmanarakiwa, janipï wachtat jiwasax pagañ. Wachtat pagkaraksnatixa. Jiwasax juchachastanwa. Tatitu pagawayxi q'ala, q'al qhispiyawayxstu juchasanakata. Ukhamapï jiwasax jani juchanïxtanti, ukhampï sistuxa. Kunas jan walïkixa, walja cristianonakaxa. Uka iglesia cristianonakaxam sisaxa. Uka utanakapar, uka iglesianakar uchasipxarakipï mä cruza ch'akkatat Jesucristo jall ukhama. Ukat jupanakax sasipkakipï, perdones, maysisipkakiwa. Ukat jan ukax janit jupax, jupanakax sisnat jupax, uka Jesucristox fracasawayti, janixay ukhamäkitixa, jichhürunakax janipï wal amuyapkarakitixa. Juchararapxtaw sasaxay sapxix yaqhip pastoranaka. Nax kunawsatixa mä, kunatix mara waranq, kunawsatix guerrax qalltxänxa. Jichhürusti, uka izquierdista tuqinaka sapxarakiwa. Nanakax uka norte tuqir ukaru atacapxtas, jupanakax kunatsa jan ukham jan wal parlipkiti sasa. Uka Corea del Norte uksat jutapxarakïn chikatanakax. Uka Alemania tuqinxa. Ukax jikisirakta uka coreano norte uka tuqimpi, uka nax juma norte tuqit juttaxa sas, nayax sur uksat jutarakta sasaw juparux nax parlxayt'araktpï. Nax juparux churaraktpï uka libro El secreto de perdón del pecado siski uka. Jupax janipï katuqkiti, jupax uka político tuqikipï parlarakixa. Jan parlkañänti uka político tuqit sasaw nax jupar sarakiyäta. Jumax Corea Nortet juttaxa. Jumanakax manq'atapxtaxay, khuchinakaxay, uka mamaxa wali sum uywasïn uka khuch, jumax manq'antaptaxay sasa. Jumanakax uka pistolampis, uka taykaxarus nukhunukstaxay. Jumanakax uka khuchinakarus q'alxa jiwayapxstax sasaw sarakiyäta. Kunawasti jupanak jiwaykänxa. Ukat k'awa wawanaka, khuchi wawanakasa, jupanakasa iskapawayxarakïna. Nax janipï uka khuchirux kamsañch puykarakiyäti. Jupanakax q'alpi, jupanakax q'al uka aych manq'antawayxapxi, ukat narux mä chikitakpi waxt'awapxarakitu nanakaruxa. Jan uka politicat parkañän thankuxi, yaqhat parlañän, mejor parlañäni Jesucristota sasaw sarakiyäta. Uka libro churta juparux, uka Secreto del Perdón del Pecado. Mä markatakïstanxay jumax katuqitay sasaw sarakiyäta. Ukat jupax jani munkänti, ukat katuqarakitu qhipata. Janipï walïkänti uka guerra luraskän ukkhaxa. Uk kunawsatix mamaxax jiwxi, nax uk uñjarakiyät kunjämti jupanakax mamaxasa, awkixasa, jilaxas jiwän ukhama. Jupanakax kunjämas jiwän uk uñjapxarakiyät nanakaxa. Wali llakisiñapï uka jiwayir uñjañaxa. Kunas taykaxaxa, jan jiwxän ukkhaxa. Na jupa jak'ankaskarakiyätwa. Na ukkhax 7 maranïskarakiyätwa. Jani kunjämsa jumanakar uk sañ puyripkasma. Uka mä phaxsipanxa jilaxax sarayarakïnwa uka cuartel tuqiru. Ukat janiw ni mamaxas, ni awkixas ukankänti, ni jilïr jilaxas. Nayax 7-niyät, sullka jilaxax 4 maranirakïnwa. Taykaxasti, jiwxi ukhasti. Q'al janiw, jan walirjamapï nanakax amuyasipxayät. Tatitun jiwäwipasti, janipï iwaläkänti taykaxan jiwäwimpixa. Jesucristox jiwawayi naya qhispiyañataki. Jupax ch'akatat uka cruza tuqinxa, qawqha horas ukan t'aqhisiwayi. Jupax janipï apanukkitix jan ukax jupax katuqasinpï t'aqhisiwarakixa. Nayaru uka juchata qhispiyañataki. Jupax jiwawayiwa, wil wartasiwayi cruza tuqina. Janipuniwa jiwasax kun qawqs jupax t'aqhisiway cruza tuqin uk amuyksnatixa, jiwasanakax kuna foto tuqs uñjtan, pero janipï kunjams amuyañ puyirksnati qawqs t'aqhisiway jupaxa uka cruza tuqina. Walja, wali, walja horanakapi jupax t'aqhisiway jupax ukham ch'akkatata. Qawqhas janchipax uspacha. Jupax kunats uka cruz q'ipxaruwayañapaxa. Jupax kunats wil wartawayañapaxa. Kunats jupax jiwañapanxa. Jiwasan juchas layku jupaxa. Ukham siwa aka Tatitun arupan qillqatapanxa. Jichhaxa, khitinakatix listuq sarapki ukanakaxa. Jumas, nax juchararätwa sixaya. Tatitux jiwchaxa jiwas juchas laykuxaya. Como jiwasatix juchanikisksnaxa, ukax Tatitun jiwäwipaxa inakïspapï. Ukham jiwasaxisnax, ukax janipï walïkitixa. Ukhampï yaqhip iglesianakax insultapxarak Tatituruxa. Nax kuns yatxani, na yatkt kunsa. Natix jil yatirist Biblia tuq uka uksatx. Nayax janiw kunsañch puyrkiristi. Kunatix qillqatäki aka arunakaxa, Tatitunxa. Tatitun jiwäwipatpï parlawarakixa. Kunats Tatitux jiwañapana, jiwasanak juchanakasatak. Kunats jupax wil wartawayañapanxa. Kunats jupax t'aqhisiwayi jiwasanak layku. Kunats jupax uka cruzans t'aqhisiwayi. Jupatix jan t'aqhiskasapänxa, jiwasanakarupi ukax, jiwasanakarupi ukaxa t'aqhisiyarakichasapänxa. Kunatix lunthataña, jan wali jaqiña, ukanak apaqañatakipi jupax cruzar ch'akkatataxa. Kunawsatixa, kunas juchaxa, Tatitu Jesucristo jiwawayi cruza tuqinxa. Kunjams jiwasax, Jesusax juch qhispiyxstu ukat yaqhipanakax saskaktanxaya, juchararätsa ukax janipi juparux, jani juparux iyawsktanti, jan ukasti juparux apanuktanwa. Ukax jan walipi jupax wal t'aqhisiway uka tuqin, ukat jiwasax apanukuskaktanwa, janiwa iyawsktanti. Kunjams jupanakax uka iglesia tuqin urapxi. Kamsasas urapxi killt'asisa. Nanakax wali juchararäpxtwa sasa jaysixa. Jupanakax jiskaspasa, jumax janiw jiwktat nanakatak sasa jiskaspa ukhampi juparuxa apanukupxarakïnxa. Kunas Tatitux jiwañapana uka cruz tuqin wilis wartawañapänxa. Jiwasanak layku. Ukat juchararakis saskañänisti. Ukhamax jisnaxa jiwasax, janiw inaki t'aqhisiwaytax, janiw q'al fracasawaytax jisnaxaya, ukhampi yaqhipanakax sapxarakixa. Kunawsatix juchanikisk sapki ukhaxa. Kunawsatix Estados Unidos, uka Alemania, ukuri marka, uka Dijon tuqirusa, Busan tuqirusa. Khitimpis nax ikisiyatxa nax ukanakampix ch'axwapxarakirïtwa. Ukax chiqarakipi jiwasax juchararätanpi, ukatxa Jesucristopi jiwasar apaqawayxarakstu, jupaw pagawayxarakixa, jiwasanak juchanak qhispiyawayxarakstuxa, sasaw nax jupanakampix ch'axwarakiyätxa. Ukat jupanakax sarakiw. Kunawsatix uk ist'tanxa. Yaqhipax uka insultapxarakipi Tatitun cruzaparu. Jupanakax hasta uk jan despreciapxarakiwa. Kuntix Tatitu jiwawayki uk. Jupanakax janiw katuqañ munapkiti. Kunjamtix Jesucristoxa jiwawayki uk. Jupanakax sasipkakiwa juchararätwa sasa. Kunjamtix mä jaqix sänxa. Jupax saraki, uka jaqix sarakitana, jumanakax jaqinakax alapxtaw sasa. Uka ancianoxaw sarakïnwa, juparux sarakïnwa. Kunas nanakax jaqir alapxiristxa, ukax walïspati. Kunatix uka jaqinakampikista uka rabino ukampixa. Kunatix sarxtxa, ukaxa. Nax jupa mä ur parlchiñän sasa. 5 horasarakiw parlapxayät jupampi. Nax juparux sarakiyät kunjams nax Tatituru qhispiyañ katuqta uka. Jupax sustkasirakïnwa. Ukat nanakax sum jiljamaraki jupampi sarxawayxa, sarnaqawayxapxta. Kunawsatix Corea tuqir jutki ukaxa. Jupax campaña tuqir jutapxaraki, ukat nanakarux walpinpi, jupax wal respetumpirakiw narux tratt'awayitu, ukat nax wal yuspagararakiyät Tatituru nanakasti, ukhanxa. Ukhantix qawqha 500 o 5000 jaqinak tantachaskan ukhanxa. Ukhan tantachasipxarakiyätwa. Kunawsatix concierto qalltki ukhaxa. Uka coro Gracias. Uka concierto musical ukpi jupanakaxa qalltawasinxa uka Israel tuqitpi uka phunchhäwinak jupanakax presentaskarakïnxa. Ukat uk mensajenax jupanakar predicaskarakiyäta. Nax janiw sum qhanañchay puyrkarakiyäti. Ukat, ukunatix, ukarux walja líder cristianonakaraki jutäna. Uka Israel tuqi markat sutapxarakïna, uka Etiopía uka tuqit sutapxarakïna. Etiopía. Jupanakax sarakïna, judíos negropxta sasa. Kunatsa ukham sapxäna. Jupanakasti Etiopía, ukiski uka Etiopía tuqitxa. Uka reina Etiopía iskixa. Uka, kunartix uka periodo Salomón irnaqkän uka jupanakax visitir sarapxänxay. Jupax jutawayänwa. Uka jutänpi uka jupanakax sapxarakiw nanakax judío coloratapxta sarakiw sapxäna. Uka nanakax jikisipxarakiyätwa walja irnaqirinakampi. Uka alcalde, uka Jerusalén tuqin irnaqiri ukampis jikisipxarakta. Walja irnaqirinakampi, uka religiosonakampi, embajadoranakampi, ukanakampix tantachasipxarakiyäta, uka hotel tuqina. Jupanakax sapxarakitu, kunawsatix jutañ munta jutaskakim jumatakiw uka janiw kuns pagañmäkit, gratisakiw sarakiw sapxitäna. Ukat nax sarakiyätwa. Nax ukhama, janipasakit jutaxa sas. Uka músico tuqirux nanakax yanapapta ukaru. Tatitun jiwäwipasti. Jan walïkaspänxa. Kunatakirana Tatit Jesucristor iyawsäxa. Jupax janiw jayaraqchitutix. Kunawstix nax Tatitunarp uñjati. Jupax Jesucristox jiwawayi, jiwa tuqiwa atipawayi. Ukampiwa jiwasaruxa qhispiyawayas. Na ukpi parlxayarakiristxa. Kunjamtix Corintios tuqi qillqatan sixa. Kamsasqa kunjam qillqatas. Janiw lunthatanakasa, jan wali jaqinakaxa, janiw Tatitun reinop jupanakax katuqapkaniti sasa saraki. Uka 11 tuqinsti, jumanakax ukapxayätapï sasaw si. Cha jumanakaxa jariqatäxapxtawa, jumanakaxa justificatäxapta, qhispiyatäxapta sarakiw si. Tatitun ajayupampi jiwasax qhispiyatätanwa. Ukat sapxaraksma jumanakaru. Kunas aka Tatit Jesucriston wali jach'a amuyaña, jupax jiwawayi cruza tuqinxa. Jupax jiwawayi jiwasanak juchanakas layku. Jupatix jan puyrkasapäna qhispiyañxa aka juchatxa. Uka cruzas kunarak jiwasatak importaspasti ukhamxay sisnaxa. Aka Tatit Jesucristosti. Jupax ukham jan wali jaqikit ukham jupax inamayakit uka cruzar sarawayi, janiw ukhamäkiti. Jupax jiwawayiwa cruza tuqinwa, juchanakas layku ukham siwa Tatitun arupana qillqataxa. Akanx siwa ukhamäpxayätawa jumanakaxa. Chaxa, jumanakax jariqatäxaptawa, jumanakax santificatäxapxaraktawa, justificatapxaraktawa. Tatitun ajayupampi sasaw saraki, Tatitun arupan qillqatanxa. Ukatxa, kunjamtixa, nayatix, nan aruxaspa, ukax k'arispaxaya. Tatitun arupawa, janiw nayan aruxaykiti, janiw Tatitun arupax k'ariskiti. Kunamask'ita siwas juchasapkirasispati janiwa ukhamäkit. Aka Tatitun arupana qhanañchaskiwa. Kunjamti Tatitu qhispiyistu uka. Domingonakasti jupanakax sarapxi iglesia tuqir, killisir, ukat jupanakax sapxiwa juchararätanwa sasa. Jupanakax kunats ukham taqatapxi Tatitun luratapxa. Jupanakax sapxi ukham juchararätwa, juchanïtwa sas, jupanakax menospreciapxi Tatitun arupanakxa, Tatitun luräwipa. Nax aka Tatitun arup liyt'asaxa, janir nayax sumi yatkayät ukhaxa, sumxa, nax uka iglesia pervertidan, uka iglesianx sarakiyätwa, nayax juchararätwa sasa. Kunawsatix aka, uka pastorax uka nanakarux predicasipkitanpi, juchanipxtawa sasa. Jan ukasti Jesucristo jiwasarux sistu, Jesucristoxa jumanakax santopxtawa sasa, justopxtawa sasa. Jani nax amuyañ puyrkarakti. Uka 60 marasi, nax wal nuwasiyäta. Janiw juchararäktanti. Tatitu jupaxa cruza tuqin t'aqhisiwayi. Kunawsatix nayax sart uka librería tuqirux khitis pagawayixa, tataxaxay, nax kuntix alantxa, jupax cuadernoxanak pagawayxixaya. Ukat jupax situpi ukhama. Jupax sipi amigoparakin. Kunawsatix yuqaxa utkan ukax mä wachta churät sasa. Jupax pagawayxiwa. Jupax nayraqatpi paganiwayxarakixa. Nax janiw amukiw sarasin aptasiniñaxa pagataxchixay. Juma payxawayxchixay. Ukhamaxay, ya apasxi, na ukham apasxaxaya, yuspajara. Nax wali jan llakisisaki nax apaqasiniwayxiristxa librikixaya. Ukhamarakipi. Ukat Jesucristo kunjamti tataxa pagawayxixa, uka cuadernoxanakxa, ukhampi Jesucristox pagawayxarakipi juchanakasxat qhispiyawayxistuxa. Ukatpi justotanxa. Jiwasanakaxa chiqpachapinipi jiwasanakax qhispiyatätanxa. Kamsiswa Romanos 23, kamsisa. Taqpachani juchanchasipxtaxa ukatsti. Ukanx siwa, ukanx sipi juchachanïtawa. Uka 14 sarakiwa. Jumanakaxa Tatitun wilapampiwa qhispiyatäpxta, ukat santificatäpxarakta sas saraki. Khitis jiwasaristux justoistuxa Tatituwa. Janiw na jiwasanakax kuns lurktanti. Tatitupi nar qhispiyawayxituxa. Juma uksu, juma jariqatäxtatawa, justoxtawa, santoxtawa. Ukhampi Tatitun arupanx sixa, Tatitux siwa. Kunartix nax jikistu uka jaqinakampi. Nanakarux sapxitu siktapxtaw sasa. Jupanakax uka Tatitun wilapampixa. Kunats jiwasax justut sañän sasa yaqhipax sapxaraki, janiw ukax walïkiti. Jumanakax ukhamxay nayrax sapxarakiyätaxa, ukhamaxaya. Ukhampiniwa. Jumanakax juchararäpxt sapxayätxa. Kunartix jumanaka nayanarux istxapta ukhax jumanakax sapxta. Janiw juchanïxapta saxaya. Jesucristuritan uka pastor uk supay ch'ist'añäni. Ukham saña. Jumanakax sapxañäni Tatitu Jesucristo. Jumanakax jani sapxañämäkiti aka pastor akanki ukat nax jutapx. Jesús tuqiwa, Jesús layku nax akankta. Jupawa jiwasanakar qhispiyawayistu. Santo tukuyawayistu. Uka urusti. Nax uka kurkam juchararäyätwa. Kunawsatix na yatxtxa chiqa arunakxa, ukaxistxa santo, justo ukhamarakït naxa, uka uruxa. Kunawas ukan nan utjixa, kuruxa. Ukurupi taqpach janchirakiw nayax Tatituruxa luqtawayxta. Nax janipi llakiskarakti. Nax sarta Israel tuqir ukat uka iglesiarakiw nar pasaje churapxarakitu, nax wal yuspagararakiyäta. Nax janiw pasajenikayäti uksar sarañataki. Janiw ukax ch'amäkiti. Ukat sapxarakituwa. Jupanaka apanipxarakïna. Kuntix uka grupox jupax ganawapxän ukrak apanipxatayna. Ukat jupanakax sapxarakitu, uk almuerzo churapxam. Qawqhataqa, uk waljaniy ukatay, uk waljatakirakix. Ukat nanakax yuspagarapxaraktwa Tatit nayraxana. Tatituruxa wali suma jiwasaxa arkañasawa, sirviñasarakiwa. Taqpach janchi, taqpach juk'ampi suma. Kunas wali sumaxa, juchaxaxa qhispiyatawa. Kunampitixa Tatitu wilampi qhispiyawayitu, cruza tuqina. Jiwasax sayatanxaya, juchararat. Chax yatipxtaxaya, kunatix Jesucristo jiwasar qhispiyawayistu ukxa. Jupapi jiwasa chuymas tuqi jutarakixa. Janichax asxarxañamati jiwañsa. Ukatpi jiwasax Tatitun arups qhanañchañ munaraktanxa. Ukax wali Tatitur yuspagarañarakiwa, wali bendicionarakiwa. Kuntix jiwasax katuqktan uka wali sumapuniwa. Kunatixa qhispiyatätanwa juchasata. Walja jaqinakarakiwa. Yaqhip jaqinakax sapxi juchanikïsipkta sasa, jumanakax ist'apxam. Kunatix Corean tuqin uka jaqinakax sapxarakitu narux sectäpxtaw sasa. Nanakax sapxt kunatix Tatitun wilapamp jariqataxaptwa, ukat ukham nanakar sapxit, ukat mä kullakarurakiw sayata. Kuntakir jumas parltas uka pastoraw jan pastorakchi ukasti. Khitis uka pastora, khitich pastoraspa sasa. Nax jupamp parlaña. Nax jupamp ajanut ajan parlt'añ munarakiyäta. Nax wal kusisirakta, kunjamti uka jupaxan uka qhispiyañ katuqki, ukat nax kuna qhispiyañti katuqt uk nax kusisirakiyäta. Nax katuqarayaktwi santificaciona. Tatitun aru ist'araki. Tatitux ist'arakipi nayjam jaqiru. Nayrasti. Nax piensarakiyät, kunjams Tatitu ist'itaspa, mä alfombrampi thuqtirista sarakiyät. Tatitupi taqi thakhinak jist'ararakixa. Kunatixa evangelio qhanañchañataki. Uka cantata navideña uka marka 500, 300 pastoranakaraki jutäna uka tuqiru. Nayax, nax 2 horasakipi, nax Tatitun arup qhanañchar, nax kusisitakirakiyätu. Aka Tatitupi juchasanakat qhispiyawxista. Yaqhipan, cuando uñtayat yaqhipanakax amén sapxarakïnwa. Nax sarakitu, padre sapxarakitu. Sarañäni junto. Uka iglesia tuqi. Uka 2 horas ukakar sarañän sasa, ukat sarapxarakiyäta. Nax ukat uka pastorampi jikisirakta. Jupax katuqarakïnmi Tatitun arupa, qhispiyatarakïn juchapata. Kunawsatix qhipuruxa. Jupax jutarakïn uka oficina tuqiru. Jupan nanakax janiw jupar jakupkarakiyät, jupax kunjamra jutapachas. Jupax uka Latinoamérica tuqinkarakiwa. Jupax uka Nueva York tuqirux jutaraki, juparux saraki. Jupax telefontaw sarakïna. Nax uka Nueva York tuqiruraki juta sas. Kunat sumax jutawayta sas. Nax jutawrakti jikisiriwa, kupas uruksuparampiwa sa. Ukan jupax qhanañchaniway Tatitun arupa. Nayax jumamp sararakiristi, saya saras. Ukat jupax juparaki jutapxäna. Kunastix uka cantata, uka alwa culto pasqi ukhaxa. Arumax ukax. Kunax Tatitun arup qhanañchirirakiw sarayäta. Kunatix uka yaqhip jaqinakax janipi entiendipkarakitixa, mä kimsa, pusi, phisqa, suxta tuqirakiw nanakax qhanañchapxañapa. Ukat uka pastorasti wali yuspagarañampirakiw nanakarux yuspagarapxitäna. Janiw jupax kunjams yuspagarañ puyripkarakïnti. Jupanakax iyawsapxarakïnwa. Uka romanomanakax liyt'apxtati, 3:24 sas. Taqpachani juchachasipxi, jupanakax janiw Tatitun markapar mantapkaniti sas. Kuna jupar jiskt'arakiyätwa tata. Jumax uñt'araktati 24 qillqata, kamsaraw ukansti. Kunsarakist, kunarakist sasa. Uk jumanakax yatipxañama. Ukax wali importantewa. Kamsis 23 sixa, jiwasax juchararätan sixaya. 24 kamsisa, Jesucristo crucificat jiwawayi, wilap wartawayi cruzana, uka tuqiwa jiwasaxa justificatätan, santificatätan, ukhampi sarakixa. Khitis jiwasarux justo sistuxa, Tatituwa. Kunatsa, uñjaskasaxa, Tatitun cruzap uñtasaxa. Janipi na pastor uksuparax sum irnaqi, sum jaqiwa ukatakïkiti, jan ukasti, Tatit Jesucristowa qhispiyawaystu taqiniru. Jupa katuqawayt kuntix jiwasax t'aqhisiñasakänxa ukxa jupawa. Ukat jiwasanakaru santo justo tukuyawarakstu. Kunasati tataxan uk sartu ukax cuadrin churit, ukat jupax situ, mayni may. Ukat uka librerito uk sartu ukat, ay, cuadrin churawayitayamp suma sasa. Apam, apam situwa. Nax yuspagara saraktu. Wachtat. Wachtat sartxa. Nax wachtat. Nax wachtat cuaderno mayisir sartxa. Nax jani pagawaykayata. Ukat jupax nayraqat, tatax nayraqatpi pagawayxarakitaynax. Tatama pagawayx apaskakim sasa narux sitäna. Nax apaniskayat ukhaxa, nipi axsarxarakiyät, nipi inqasxarakiyät. Wali kusisitaw nax apaniwayxarakiyät cuaderno. Tatitusti. Jesucristopi pagawayxarakixa juchanakas layku. Ukat janipi jiwasax sañasäkitix juchararätwa sasaxa. Tatitun wilapampi q'umachatätanwa. Jumanakax janiw yaqhanak parlapxañamäkiti. Jumanakax Tatituru yuspagarapxañama. Tatitu jiwasar q'uma tukuyawayistu. Jupa Jesucristo jiwasanak layku t'aqhisiwayi. Jiwasanaka kuntix katuqañanakakisa uk jupaw katuqawayi. Jupa q'al taqikun ch'akkatawayaraki, atipt'awayaraki. Ukatpi Tatitun chuymapaxa jiwasarurakipi jutixa. Kunarti jiwasaxa sañasaw yuspagarañasawa. Taqi qhipa jaqinakax sañarakiwa. Jupanaka katuqapxañaparakiwa. Ukapi wali sumarakixa. Kunasatix jiwasax aka ministerio aptan ukaxa. Akapi wali kusisiñaxa. Aka 14 kuntata uka Estados Unidos marka tuqinxa nax sarakiyätwa. Mä uruxa. Ukax japchun tuqiru sarawarakiyäta. Naku, kunats na uka japchun tuqir sarayätxa. Uka hermanonakaxa jupanakax sapxarakitupi. Jutamaya aka Elis tuqiru, japchun tuqiru jutamaya saraki sapxitäna. Uka japchun ukax mä k'uchu tuqinkarakipi, jani nax sarañ puyrkir. Nax ukat contestarakiyät, nax saraw sas. Uka Navidad, uka chunchun tuqin nanakax kantat lurapxayät ukax 10 horasaxan ukaxa. Ukatpi sarakiyät uka chinchu ukan, ukham japchun uk sararakiñän sas. Ukat uka japchun tuqiru sarapxarakiyät. 12 horasax mat ukxarakiw taqpachani tantachasipxäna. Ukax Tatitan pxanañchaniwapxarakta. Jupanakax utapanakarurakiw sarxäna. Ukat mä hermana jutarakïna, nar sarakita, pastor sarakita. Nax janiw chachaxamp jakañ munxt sarakiw situ. 23 mararakiw nax jupamp casarat jakxta. Kunawstix nanakax casarsipta ukhaxa, jupax janiw umkänti. Uka licuado de arroz ukha. Jupax kimsa qallq botellanakarak jupax umäna. Jupax sarakitu chachaxax umataskiwa uka trabajoñkama. Janiw jupax jakañ munxänti uka jaqimpixa. Ukatsti. Ukat kutt'asina trabajot purxta ukax, ukat uka botellanak nax apthapiñaxarakiw sas jupax wal llakisirakïn. Kunats ukax jan walïk jumataki sasaw nax jupar jiskt'arakiyäta. Nax mä escuelat mä waw irpasinim ukat, mar pagama ukat jumax limpiarapitsäta, ukat ratuki limpiapini sasaw sas. Mä jan jachamti sasaw sarakiyät nax juparu. Jumax qharürux chachamamp jutam sasaw ista. Ukat nax ikxañaxarakïnwa. Uka 12 horasäxarakïnwa. Qhipurusti chachap apanirakïnwa. Uka licor de arroz ukpax umarakïn, ak juk'itak umaña ukaxkiw, jisk'a vasot umañakiw, ukat jupax jani botella enterotpach jupax umantarakïna. Nax jupamp parlaskarakiyät uka chachapampi. Na kunjams jupamp parlañaxaxa. Ukat na amtasirakïtpi mä versículo. Amtasiyät Hebreos qillqatata 10:14 ukan. Jupax ukanax sarakiwa, mä ofrendampikiwa, luqtatampikiwa, jupanakaru santificaway sasa. Lurawayiwa. Uka Tatitupi ofrenda entregasiway. Ukat jupax sant lurawayistu wiñayataki. Juparu nax sarakiyät liyt'am sasa. Jupax umatan ukat uka, ukham qillqatakan wiñayatakiwa qhispiyawayistu, wiñayatakiwa santo lurawayistu sasa. Jumax santotati saw nax jupar jiskta. Jupax janiw nax santokti situwa. Kamsis aka Tatitun arupanxa. Akanx siwa jumaxa wiñayataki perfectota. Sixaya, ukham santotaxaya sistu. Jupax saskakin janiwa. Ukatxa. Juman arumati, juman arumat wali jan uka Tatitun arupacha saw nax sarakta juparu. Aka Tatitun arupanxa, siwa jumaxa perfectotaw sasa. Aka Tatitun arupapi chiqaxa, juman pensamientomax janiw walikiti sasaw sarakiyäta. Juman lup'iwimax janiw walikiti. Ukat nax mä 20 minutoraki jupampi ch'axwapta. Ukat jupax saraki, ukhamax na perfecto, ukat waliki ukhamax sarxam sasa. Ukat jupax sartxarakina, jupax sartxasina. Jupax uka heladera tuqit apsusina, uka licor de arroz uka. Jupa, uka umañ, umañ jutirixa, jupatx saraqawayxaraki. Jupax wal kutiwa alcohol apanukuñ munänti, janiwrakiw puyrkänti. Jupax janipi puyrkarakïnti, fracasawayänwa. Ukat jupax sufrirakïnwa. Nax janiw umañaxäkiti, janiw nax umañaxäkiti sasa. Ukatsti, jupax wacht'at umaskakïnwa. 10 botella, kimsa botella ukax ukham uman jupax. Kunurutixa kamsis Tatitun arupanxa. Jiwasax perfectotan wiñayataki. Ukhamaxaya, perfecto wiñayataki. Ukham siw Tatitun arupax. Jumax sistaw janiwa sasa. Jumat razonanitan uka Bibliacha sasa. No soy perfecto sasa jupax saskakïnwa. Ukat jupampi nax ch'axwas. Jupax sarakïnwa. Jupax jani sañ puyrxänti kunsa. Ukat jupax sarxarakïn amukiwa. Jupax katt'arakïn uka botella umañantañataki. Jupax jani umañ puyrxänti, ukat kutintaywa. Ukhamaw sapüru, jichhürus, qharürus ukhama, jani umxa. Jupax jani umañ munxänti. Nax uk ist'arakiya. Kunasti jumamp parlanawayt pastor, ukat janiw umxti sasa. Nax nayrax taluqiraki tukuyäta, jan alcoholax utjkän ukaxa. Ukhamax jutamay mi seminarioru sasa, sasarakiyäta. Jupax anchhax pastoräxarakipi. Jupax Tatitun aruprak sum qhanañchaski. Nipi nayax munkt ukäkitix, Tatituwa chuymapar manti. Uka Tatituwa chuymapar mantasina jupaxa cambiarakïna. Kunarustix mantki chuymaparu. Jupax amuyarakïnwa chuymapanxa, juchaxa jariqatäxiwa. Taqi juchasasa qhispiyatäxtanwa. Jiwasax kusisita yuspagarañasawa Tatituru, wali kusisita Tatituru yuspagarañasawa. Uka urutsti uka jaqixa. Tatitun arup qhanañchäna, wali sumäxay Tatitun arupan qhanañchañaxa. Chamansti uka Tatitun arupri qhanañchir sarapxaraktxa, uka Tatituruna wali yuspagararakta. Uka vicepresidente ukankarakïna. Warmipa uka vicepresidenten uka jutaraki Guri tuqiru. Uka mä jikisiñamawa pastor Uksupar ukampi sasarakiw sän uka vicepresidente warmipaxa chachaparu. Janipi kunjams jikisiñ puyripkarakiyäti uka vicepresidentempixa. Na uka Kenia tuqit mistusinkayät uka. Na alwa willjta tuqiruw sarax sarakiw sayäta. Ukat sarakina. Na uka vicepresidenteru ukaxa predikir sararakta jupax ukat Tatitun arup katuqarakïna, ukat juchapat qhispiyatarakïna. Jupapi uka presidente kana ukaxa. Yaqharupi jupax apoyarakïtaynaxa. Jupax apenasakiw presidenter purirakitayna. Uka juzgadonpi sapxarakitayna jupaw presidentex sasa. Ukat Yaqha mayniraqixa janirakiw presidentixitixa sasa. Ukat jupax Kenia tuqir, marzo tuqir ukax jupax invitarakitu. Kuna Tatitur yuspagarata. Kuna urasatix jupax parlxaykitu. Uka jaqinakar parlxayki, ukas jupax siwa Tatitun nay, mayniwa naru jupawa nay art'arakitu oracionamp sasa usana. Tatitun arupa, jupax qhispiyatawa Tatitun arupampi. Espíritu Santosti jupampi chuymapan jakarakixa. Jupax uka Tatitun ch'amapampi, Tatitun chiki kankañapampiraki jupax irnaqaraki. Ukatpi wali, wali sumawa Tatitun arupax katuqaña, kunjam jiwasax qhispiyatastan ukhama. Kunaratix jiwasan chuymasan kamstansa, jani juchanïxt sasaxa, Tatituwa jiwas chuymasana trabajiraki. Wali kusapuniwa. Jiwasax jani kunjams purirktanti explicañxa. Chasti. Aka 60 maraw nax salvación katuqawarakta. Uka 60 maras mä qawqhurjamakïxarakiwa. Nayjam jaqis ukataq Tatitu naya tuqi trabajiwayi, nax ukat wali yuspagararakta. Ukat nax Tatitu trabajiraki. Kuna urasatixa walja patak waranqanaka. Qawqha jaqinakarus Tatitun arup nax qhanañcharakta. Akat 31 diciembre tuqixa, Año Nuevokan ukhaxa, nax invitatarakïtu, waranq millón jaqinakarakiwa, ukhar ist'apxarakitayna, uka 31 uka diciembre uras uka Año Nuevo ukhaxa, wachtatchax invitatarakïtwa para jaqinakax ist'apxañapataki Tatitun arupa. Taqpach canal uka markanakan jupanakax transmitipxarakiniwa. Nax kuntix Tatitun arup parlkta ukxa. Khititix pastor responsable. Jupax uk sarakituwa, wal ch'allxtarak chuymapas. Nax qawqha marats wachtat kutjasinkarakt sasaw saraki. Uk nax sarasin. Uka waranq jaqinakax tantachasirak ukatpi nax ukharuwa predikir sararakix. Ukat nax Tatitur wal yuspagarar. Nax kunsistxa. Tatitu cruzar jiwaway ch'akkatata. Jupapi qhispiyawayistu juchanakasata. Janiw pastor uksuparan juchapak jan ukax tractor ukan juchapaksa, jan ukasti taqpachanina. Jumanakatix uk iyawsapxta, ukat jumanakax santificatäpxtu. Jumanakax pastoraptapxarakima. Kunas wali ch'ama, chacha suma sartaña. Jumax wali arnaqañ muntan. Kunsa. Uka taqikunatpi armasxtana. Ukatpi kusisit sarnaqañasaxa. Ukatpi wali yuspagararaktan Tatitu. Walja jaqinakarakiwa. Jiwasanak tuqirakiwa. Jupanakax katuqapxi juchat qhispiyata. Jupanakax Tatitun ministeriopan irnaqapxarakini, jupanakaxa irnaqapxañapawa. Walja jaqinakarakiw tantachasi. Nax ist'askarakiyäta kunjamti jupanaka testimonio churaskana, ukat nax wal kusisiskarakiyäta. Kunastix jiwasax wachtat nastanxa. Manq'astan, kun utsalastan, trabajtan, kun jilt'stu uka mal urup, uka kuns alasiraktan, ukham jay jaktanxa, jichhaxa, jichhaxa janipi ukham jakxaraktantixa. Walipi alasiñ, t'ant'as, utas, autos alasiña. Kunas wali importantexa, Tatitun arupa, Tatitu qhispistu uka. Nax a veces saraktwa, Tatitu, yuspagarsmawa. Nax qhispiyatätwa juchaxatasa, nax q'umätwa. Tatitu, jumax naya tuq irnaqasmawa sasa. Wali sumawa. Jiwasanakaxa, jiwasanakax yatan kunjamtix, jiwasanakax yatanwa Tatitux cruzan jiwawayi ukxa. Pero janipï sum yatipkitixa. Satanasa jupanakar engañaraki, jupanakax juchanikiski sasipkaraki. Pero aka Tatitun arupan kamsisa janiw ukhamiskiti. Tatitux jiwawayiwa juchanakas layku. Ukat juchasax jariqataw siwa. Jiwasaxa justutanwa siwa, santurakïtanwa siwa. Uka wali sumapiniwa. Janiw kunas ukampi chikachaskaspati. Janitix nak yatkiriskayätwa, kunpin, kawkhanpin, kunjamarupin tukuyirkirischayät. Aka 60 maraw nayax Tatitun arup qhanañchawayta, janiw kuna jaqïkts, ni wali jaqïkts naxa. Ukatsti Tatituw nar yanapawarakitu. Nax uk Tatitun arup katuqarakiyäta, jumanakar sapxsma. Tatitutix irnaqi jiwas tuqi, uka tuqiw jiwasatakixa. Kunatix jan jupanakax kunampisa, jan jupanakax kunampis phuqachasipki ukanakaxa. Jumanakatix jan walinipta, jumanakax Tatitun arup qhanañchapxam, matix usutäta, tiwtanïtacha, jumaxa Tatitun arup qhanañcha. Ukatpï Tatitun arupa jumanakaruxa yanapapxätam, nax 60 maraw nax qhispiyatäta. Aka Tatitun arupa naruxa chuym jarjarakitu. Kusisita jakawara. Jumanakax uk katuqapxarakim, kusisiña, Tatitu tuq jakapxam, Tatitutakirak jakapxama. Tatitupi jumanak tuq trabajini, jumatakarak trabajini. Kawkiris walispax nayat trabajixa, jan uka Tatituch trabajiñapax, Tatitu trabajiñapa. Kunatix tak wali ch'ikikankañäni, uka tuqi walixa Tatituwa. Tatitur yuspagarapxam. Jumanakax kunartix yuspagarañ munapta, yuspagarapxam. Jupawa juchat qhispiyawapxtam. Kunas wali suma. Jumanakax yuspagarapxam Tatituru. Khititix juchanchasipkta ukax jutu Tatitur sama. Khititix sapxätama juchanisa, jumanakax sapxam. Tatituw jariqawayxstu. Uka Tatitux kusisiniwa. Jumanakax kusa bendición tuqikipxäta, ukakamaspa yuspagara.